Prvo, moramo definirati ljubav prema sebi. Dakle, mnogi ljudi misle da je to stvar narcisoidnosti, egoizma, da ljudi koji vole sebe, da onako hodaju 2 metra iznad zemlje sa dignutim nosevima i da misle da su vredniji od drugih ljudi. Ne, to je potpuno netočno. Dakle, kad ja govorim o ljubavi prema sebi, govorim o tome da zdravo poštujemo ono što imamo, da cijenimo sebe, da ne mislimo da smo vredniji od drugih, ali da znamo da smo vrijedni. I onda ćemo, recimo, znati postaviti granice. Znaćemo reći ne onima koji nas iskorištavaju. Znaćemo sebi nekad nešto pokloniti. I ne osjećati krivnju. Jer, recimo, to nije narcisoidnost. To nije narcisoidnost, to je mudrost. Da. Dakle, kada, ne znam, pokloniš si kupku ili pokloniš si izlet sa prijateljima ili prijateljicama i osjećaš se sretno zbog toga, a ne krivo jer joj, ne radim doma nešto, joj, nekome ne, nego uživaš što si nešto poklonio. Tako da, ljudi koji vole sebe znaju reći ne ljudima koji ih iskorištavaju i da aktivnostima koji ih pune.